pen ke. Da, lapu school hem along le jui dam ya. Da. Oi, tolai hai punu. Dak le ni nai itum. Oh, dak. Eh, kali to, cigarette alai nu, non along, mong longle pin lu. Nelong ke ave jo. Ave, nelong da. Ek toka ta ave nelong. Ai, kali ave ma. Ave. Hem pen da poisa nangpipedet ma. Non along mong longle pin lu di. Ilang jona kreng lam lu. Ha, nai pi kali nang kethek, nai thek le ma ko. Nangpatheng de, nangpatheng nang ma ko. Epo pare nangtheng bom par bom po. Chol ta vanang po. Sita, pini ke hem pen olai plo lo ke ya. Pini ke avedetlo. Pina matik lo ko marli. Choklo, choklo, pina matik lo. Kosonson lo kali nangtum aji ep alam ke. Chethan sinang ho. Ne pakalang ti. Ne pakalang. Pakalang ti ta. Ne pakalang ti ta. Ne si lo tiko. Bang pho kachingki apot. Bang phli ho bang kadunji lo. Inut ta tumi cheprek dak lo. Ini ne si ne iPhone chothon dam. Ini ne lo lahai ke. Chok, chok, boss. Thang de. Eh, prang di ong lang lo lahai ke. To, to, choklo lahai ke. Oh, koi, pini tum rong boss tum video editing do. Lang rong ah. Komat boss tum lo? Lale ko, itum le pamo YouTube along lang le. Keduk ajoine pu ka-editing atum he. Latum si ka-editing po non akimi. Pini ke acting te tu. Pini ke arve yang tu. Pini si acting do, pini ave lang na. Chok, chok. Ante, chobai no, pini mayok ta chetong vek na. Video ke acting lang na. Video ke acting ke longle pina. Silang vek na. Imto, ne ta penap cigarette kenam han, po thep long menak chong chot kame van ko. Te pini bang vek ko te to. Labangso video jongsi nanglitum kelang pen lang mesen lo pulote like pi tha. Lapen channel along nanglitum nang subscribe pi vek tha. Lapen subscribe det philo pulote nanglitum pu bell icon tame berik phino. Lalote nelitum next kopima upload laso video nangli along vangphitpo. Lapen labangso video kabonai nelitum chokchedet tahai, chok kechok, kechokche kelele dokok tahai, lasi nanglitum labangso nangpachokdunji aphan mate nangparedun aphan nanglitum please comment nangpidun iknon. Lasi pini a-video ke la-an avelo. Kardom. Kardom. Dei. Nahok le dodam ta nang pene, mave ke ke penang saide.